Keeresinonni arradda daa''ataanonke daa''attinanni heedhinoonniti Sidaamu televizhiine pirogiraameeti. Sidaamu televizhiine pirogiraamenni techo addi qixxaawooti ki'newa qolle iillinsheemmohu. Qixxaawonkennino anfummonte gede Sidaamu daga seeda dirrara umi'ya umo'ya gashsheemma umi'ya tantanameemma yita xa'midhayi keeshshitu xa'mora badheenni jawiidi xa'mote kaimu gede assine kullayiti ayimmate xa'mooti. Ayimma'ya, mayimma'ya, budi'ya, balchoomi'yanna seeri'ya wole kalqerano egennamo umi'yano lossira hasireemma yitawo kaiminniiti Sidaamu daga seeda dirrara sharrantayi keeshshiteehu. Tini sharro guma laalteenna Sidaamu qoqqowo ikkiyo. Tenne qoqqowo ikkihu gedensaanni kayinni konne handaara annimmatenni massagatenni Sidaamu qoqqowi giddo Sidaamu budi balchoominna hattono afiisi xaggesi lophitanno gedenna jawa deerra iillitanno gede qeecha godo'litanno jawa uurrinsha Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma woga turizimenna ispoortete biiro xaphooma kunni gedensaanni magari loossanno tannota aanaati techo hala'lado hasaawa assinanni ledo keeshshineemmohu. Hasaawankeno biirote qaru sooreessi kalaa Jaggo Agenyohu ledo keeshshineemmoha ikkawo. Kalaa Jaggo woshshattonke ayirrisse sumuu yoottohura lowo geeshsha assine galanteemmo. Maahoye Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma tantanantara albaanni Sidaamu zoone ikke noo wote no ise qoqqowunni tantanama hoogankenni Sidaamu afoo lopho bude hattono balchoomanke lossirate aana qarra ikke keeshshirichi maati tawote balanxana anfummo. Sidaami daga xaaddote xaada hoogate akati noota la''a dandiinanni. Hekko ikke keeshshino xawo lawishshaho wogate nafa adhiniro woga gobboomu deerri leellisha hasiissanno deerrinni dileellishatto. Ontayina leyo giddo heedhe woy Sidaamaho wolewa lame huniro sasu riqiwamatto. Atimmakki amadde, su'makki amadde, mayimmakki amadde gobba qixxeessidhino battala leelte dafatto. Sidaama sidaamimmasi woshshiniro gobboomu qixxeessirote aana Sidaamu qeexaalano leellishiro, wole budeno leellishiro, budu reqeccono leellishiro umose haareeti shiqaahu. Gobboomu deerrino gobbarano gobbaa higiro. Tini bashsho dinoote uyinayi heerichooti, cu'mine uyinayi heeriiti calla harattona. Tini mitte hekkooti. Afuu ledo lawishshaho afuu ledono noorichi no. Afuu ledo noorichono haa'ne adhinayi woyte ontayina lee afoo lossate sharrooti albaanni nooti. Konne ontayina lee afii giddo mittu afiira Sidaamu afiira lossi'neemmori ninke nafa ikkinummoro albaa nooti tantano illacha duyitaani biirote nooricho egenninoommo. Kuri ledo xaadinse amadisiinse la'neemmo woyte daa''attote ragaa turizimete ragaano ikkiro Sidaamu miidiyunnino ikko wolu leenqishshi noosi daa''atto darguwasi leellishirate federaalete wole qoqqobba ledo yekkeerame luphi fulate noosita huru'misse hekko kalaqqeeti amadde keeshshiteehuna. Sidaamu giddo kunni alba annuwa akaakka horonsidha daggeyori xaa ilama kayinni habba deerra iilleyo duuchu duucha hornyumma noona tenne borreesse amadate ledo noorichi daga ilamara sayisate ledo noorichi hakkuyi gobbaanni rosiisate ledo noorichi aantete hiittoo harama yitaata kayinsummo. Xiinxallote irkinse yannoonsine baikki ballehikki daggaa ilamara wona kayinsante gede sayisa hasiissawo. Xa biiro ikkine tantanammi woyte biiro ikka ledo daannorichi maati biddishshu woyyaawa babbaxxiteewoti poolisenna istiraateejete ledo amadisamaaricho woyyeessirate akataati heeraa. Tenne giddo balsante dhawo dhagge Sidaamu budi fulaa alba getaati ninkera mixo noonke. Mixote deerrino amandeeti loonsayi hee'noommo. Budu budu lata hasiissaasi. Budu lata hasiissaa yineemmo woyte budu industire mitto mitto handaarate amandoyete giddo. Budu bude calla ikke heeraha ikkikkinni budu miinja abbaaha ikka noosi, eo abbaaha ikka hasiissaasi. Budu industire. Bude sammi calla cu'mi'ne saayinseteno hattooti. Luwu ledo amadisamehunni siyaanyo hoolate, dagoomittete siyaanyo gargarate, gawajja hoolate assinayirichooti. Tee giddo biilloonye ku ko'uyira dimokiraasiyaawe ikkiyo amuraatinni ku ko'uyira sayisa amanyooteeti noona. Kuni amuraati danchaho. Xa lemiina mittikki sanira woy yannoomichu gashshootira noohura safo ikka dandawo. Sidaamu harisayi nootirano hiitto assineeti badhee noonkeri maati xaano yine loworichi abbine badhee xaadinsayi harate kaayyo kalaqaarichi noona. Kuni luwu egennamate hananfoyiri no albaanni gobboomu tiyaatire ledo amadisiinse hanafame noorichino gobboomu tiyaatirete deerri leellaa gede maati isi yaanno giddose amado yaannorichi hanafameyorno konne looso uurriyowi harisate mitte konni diri giddo loonseemmo yitaate tinino budu handaarite mitte jawa assine amande noommote. Layinki deerri konni albaanni balaxote xiinxallo shiqqeehu Sidaamu sheekku minino biirote deerri mixonke teeti. Xiinxallo assineenna insa deerri xiinxallo assineenna aane ma ikka yitaata loosate mixi'noommo. Sheekku illachinshe loonseemmo. Hatteera kayinni mitte balanxe sheekkaho dokumentere loosa hansoommo. Leellisha dandaa hasiissanketaati mixo no. Kuni loosi loosama. Burdu qamme ledo kayinseemmorichi arteteno ikko miidiyubba horonsidhaawoteno Sidaamu budeeti yite leellishawote mitoota sae qorxeorichi leellanna la'nayi hakku kayi woleho rosiisawote Sidaamu bude wolu ledo masse karsiisate gede akatirichi leellawo. Artete ledo sirbuwa fultawotino uddi'nayi uddano kayise marte gehana te biiro ise mageeshshi geeshshaati konne gargara dandiitaahu noose qeechino maa lawawo yitaata kayinsummo. Seesiqalote ikko borreessammete ikko sirbu daannoricho ikko aye seesiqalooti yinoyetino kawaa higge sa hasiissa kuni mini afa hasiissa afamanna egennamate aa hasiissawo. Diraamano ikkitu filmeno ikkitu aye gari tini uyinoye biilloonyeeti. Tenne kayinni wona kayinsinte gede xa ninke tantanote aanaati hee'noommo. Tennera hasiissaata xa lawishshaho seesiqalote handaara ninke BPR ta xiinxallo assinayi hee'noommo. Eessino fulte daayirektoreete ikkite fulta assinoommo ninke gari alba dinoote wodiido. Hatto amayyaate Sidaamu budu burduuqamme gargarate budu aana daggaa gawajjo gargarate annimmate massagama hasiissawo yitaahu laooshshu no. Lawishshaho lemiina lee lamala diro keeshshiteyooti wolliimma Sidaamu woga kawi geeshsha daggaa gede ubbayi ka'ayi haadhe dagge konni tunceenyiino tenne gaamora ani galata shiqishaati baxeemmo. Kayinni xa dange hee'noommo akati la'nayi woyte albillicho tenne riiforme harinse insa irkinse hakkiicho noore dhaawa hasiissawo. Gawajjaa rosichi ajayi haraa gede kayinni Rosiisa callate qaafo adha dandiitawote qaafo mite rosiisate kayinni danna sae daannoha ikkiro amaalete mini ammaniro lallawu geeshsha hara dandiinayite kaayyo heedhu. Hodho fushsha dandiinayi, lallawa fushsha dandiinayi. Ikkayi noorichi Sidaami giddo miinete ledo amadaminohu lowonta saalsiisaarichooti. Manna saadate gede assine ganne hirrayiwaati daannohu. Tenne kayinni loosate ka agatteyokki geeshsha ogeeyye antiropolojistete ledo mittu doktorchu xiinxallo xaadhe qeelantiyo xaphooma gutu yitaa xitiichate battala mule qixxaabbaa yeeti hedeemmo. Mayiraati tenne taaga geerchu afoo fushshiyo. Geerchu afoo fushshiyo mayyee fushshiyo konne sa'ooti yee rumeyo. Ninke assine dandiineemmo dino. Kayi miine harayi noohu ofolle darcho adhe hakko geerchooti wirri. Hola laalinsarana hakku geerchi afoo fushshiyo hakku geerchi miine harayi no. Ikka dinosi. Ninke anseemmoti biirote gede woy tira noosi woy uurrisa noosi. Mitte afuu ledo nooricho kayinse Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma tantanantu woyte amaalete mine kaajjiyohu bayiriidi seerinke giddo Sidaamu afii callu loosu afoo ikkiyo gedeeti kayinsayihuna. Coyinkana Sidaamu afii loosu afoo ikkiyohu Sidaami zoonete deerri hee'noommo yannara 97 kayiseeti kayinni horonsidhayi keeshshiti uurrinshubba lowo geya shiimate rooru manni horonsirikki keeshshihona. Dishshu deerri heedhino woteno xiiwo kalaqqine gargarate aana lowo geya hara dandiitinokkitaati kayinsayihu. Xa kayi biiro ikkini woyte no ki'neraati biilloonye uyinoona xaano mannu roorenkayi biirote deerri tantanantewori ikko eeli geeshsha mite gede amaaru afii widira hige xiixxate akati leellawo yee mannu duuchareeti kayisaahuna. Tini biiro mageeshshi geya gargara dandiitawo. Muli yannara qoqqowu amaalete mini songaafichino xawishsha uyinoti qaangayite koye Sidaamu afii horonsirate ledo amadisiisame leeltawo mitiimmana Tira hoogate qarru maati taata woy Sidaamu afii loosu aana mamooteeti wo'mu wo'ma ikkaa yine agarrayihu taata kayisitto. Ikkeyo afiinni coyiraa woyte hakku yannoomicha mancho woy qaroo'mino ofullayeehu gede asse hedaahu hattoo laooshshi dibaino. Hedo'yano sokka xawisaa yee hedaahu Sidaamu afiinni xawisa dandiinayiwa macciishshitaahe dagano Sidaamu afoo ikkite noowa wolu afiinni woy Amaaru afiinni wo'naa'la leelta. Hatti yaa mayyaate laote aana heedhaa mitiimmaati. Konni kaeehunni illachu anje leelta mite mite loosu handaarra gobbaanni illacha tunge loosa hoogate mitiimmubba leeltaa. Mitte iseeti layinkiti dandoote mitiimmuwano no borreessanna nabbawa hoogatera. Ko'o balanxe illacha tungoyekki daafira koye dandoote mitiimmubba leeltaa. Kun lamunku baxxeyo qarraati sa'u yannara. Taaga laooshshu mitiimma no Sidaamu afii aana ninke biirote woy biddishshu deerri woy gashshootu assaate sae seeru giddo massine worroyi daafira fannayikki doogo waawansinoyi yitaati laooshshu no ane. Tini ninkera lowo injooti. Lowo injooti. Hattera kayi injoo kalaqa ninkewi agarantawo. Hiissineeti kalanqeemmohu? Nabbawate dandoonna borreessate dandoo foonqe qajeelshu tira hasiissaanke. Tira hasiissaanke. Balanxe seera tayisootto yaate alba konne halaale guda hasiissaanke. Sidaamu daga riqiphiteho amaalete mini afuu Sidaamu afooti. Wona kayinsinte gede qaafo diadhinayi qaafo adhinayikki korkaati diheera. Qaafo adhaahura kayinni murrisire shiqishira anereeti. Raddaataanonke daa''attinanni heedhinoonniti Sidaamu televizhiine pirogiraamenni techo Sidaamu woga turizimenna ispoortete biiro sooreessi kalaa Jaggo Agenyohu ledo assineemmo hasaawi xaano sufamanni no. Kayinni mereeroho kayisate deerrira roorenka Sidaamu donna xaa yannara ma labbanno yitannota haranchore ki'newa qixxeessinoommo. Ise kayinse wirrine sooreessu dawaro ledo wirrine hingeemmoha ikkawo. Kuni uduunnichi mayimma xawisaaho Sidaamuyiha bude xawisaaho albi manni horoonsire sae uduunnicho xawisaahona hakkawaro noo tekinolojeno xawisaaho. Tenne saatera kayinni la''atto woyte muuzeemete gari amadooshshu gara dikkino. La''atto garinni ofolleyo gari dinjiinosi xeenu ganayino. Amadote aana mommoddo no. Mommoddo noohu maati? Addi addi dona gamba assinoommo kowiicho muuzeemete no gamba assinoommohuna kayinni worrayi darga qineessate aana mommoddo diqineessinoommo. Sidaama riqiwa garinninna Sidaamu dana xawisaa garinni diworamiyo diamadamiyo. Konne ikkehuno mayiraati wogate harira muuzeeme minante gooffiyo worrayi dargina uduunnichu giddo worrayiri hoogiyo daafo konne yanna yannate xa'minanna xaa geeshsha diqiniinonke. Hakku misi xawonanku yineemmohuno Sidaamu daga di xawisaa garinni gara hakkuno yannate geeshshaati. Hatte yannara ninke xa'mineemmo yannara birru batinyi lowohu hakkeeshshi geeshsha dinona 300 400 kumi geeshshaatilla hakkawaro. Arradadaataanonke xaafammeemmohu Sidaamu budu hari hoowe giddoonni minamino mini giddooti. Muuzeemete giddo duunanteyo donna mittowa gamba assine kowiicho woyyino garinni maareekkisiisate yine yannate geeshshira minnoonni mineeti. Kuni mini minu gede koicho noo miniwiinni shiimare woyyinohanna mitto dirima afirinoha ikkasi deerrinni ikkoommero dancha ikkeyotaati la''a dandiinanni. Kowiicho noo minino kunni garinni la'inayinte gede xaa yannara xissuno hanafiyoha lawawo girgidduno dhodhohayi no hattono caabbichu hoyine qansoonni fluorescenteno dirrite gooffayi nootanna minu kunino mitte owaanteno uyikkinni akkallete widira hige soorramanni nootaati daa''atate dandiinannihu. Donnate ledo nooricho kayinseemmo. Donnate amado egeatino afootto Sidaamu giddo wole zoonna ledo heewisiinseemmo bire zoonete hee'noommose hooga noonkita muuzeeme hoongeeti keeshshinoommohuna so muuzeeme hoogankera qarru maati yine adha dandiinanni. Tini Sidaamu budu paarke lemiina lee ayitemeeti giddose amaddinote. Tini Xa loosantayi nooti Affini hananfoyiti yaate. Mitte muuzeemenna maxaaffate mini mitte layinki doyicho dhaggeeti. Diizaynese umise gooffe noote muuzeemete ledo hatti halashshine hendoye yitaati nooe. Yannate keeshsha kayi gargarate deerri wogate hari giddoonni kaima ikkitaati. Muuzeemete deerrino ikkadoteni adha didandiineemmo. Kayi te'ee muuzeeme ka'a aante daggaatera gamaanchu gede ikkite horo uyitaa yitaati ammanooshshu no. Ammanooshshu no. Tini minantu gedensaanni owaante uyitukki keeshshitino. Tini taala hasiissaasirichooti. Wonani gede kaima ikkaahu donu gatenkeenni koye no. Kuni doni fula hasiissaahu mitto diro shiimare ikkado ikkinokki koriiti. Loosu giddora sai diri giddo e'neemmo yinoommo saehu. Tayixe diro kayinni mitte maati yawu mootimma ikkanke ledo amadisame daannorichi xa injo kalaqante noonke. Shiqinshoommo fayinaanseteno irkinsoyinke kawiinoha uduunnicho mobilayize assate hakkiicho noore gatamarre nooricho baala hakkira eessate hiroteno ikko afanshuyino ikko noo jiro baalanka hakkiicho fushshate nooricho mitte muli barra yaate. Tenne mixo xibbu barrite amandoomisi mayira anganke keeshshiteyo daafira. Tayixe dandaamiro 15 martaa woraddara jilbu shiima nafa ikkiteyoota muuzeeme minama hasiissaasetaati kaooshshu noonkena. Sidaamaho darabbaa yiniro dee'ni albaa noorichi taala noose. Hakka geeshsha kayinni hattee noota xa gatamarshu giddora e'noommo. Hakkiicho worroyi umisi minu xissaaho nooti donna umise gama bulaaseyo akataati noohuno ko'icho duwarira noohuno minu xa horonsi'nikki heere xissate akata leellishaati daa''ate ho'nalloommo. Xa garafo fulteenna gatamarshu bande gundeenna fulayi no balanxe gatamarrammoraati noo gari deessineemmo. Qalame ganne gatamarre iimi donu raibba soorrine hakkicho noori balaxe soorrama hasiissaasi taatino xa bande gundeenno iso looso eate. Ninke ledo xa miinjuyi umose ninkewa dayinokki manni mannu kiiro no marattote uminsati muuzeeme noonsa zoonnate deerri addi worada umose ikke heereetina hakkuyi ledo heesiinsayi wote Sidaamu hikkeeti daa''atara daa mannirano shiimare saalfachishaareeti noohuna. Budu paarke egemmiteyoonke noo coyi'no. Baalare hakko daanno yitaati raibba no. No assa hedo. Mayira 12 12 diro ikkitaata lowo massagaano xiinxallinay kuunsayi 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 sa'ne dangote ko'o gudumaaleho nooti. Hatti kayinni hatti daggaa yinanna kawaamo wona kayisattote kalaqanteyo. Jaware hendoye kayi jaware hendoommo yine uurrine agadhinayiha dikkeyona konne irshote gede woy wona gamaanchu gede assine horonsirate kawaano horicho ranke taashsha hasiissawo. Sidaamu daga deerrinni lowiidi pirojekteeti yinanni Gudumaalu paarke mitte bixxille 2 biiliyoone birra xa'mitanno gedeno kullanni. Tenne giddonni xa afammeemmohu Affini pirojekteeti. Tini pirojekte umikki pirojekteeti. 9 fooliishsho noosete giddonni mitte ikkitanna kuni Affini hari 3 kume manna amadanno hara hattono giddosi addi addi pirojekte amadeyotaati kayisate dandiinayihu 292 miiliyoone birrinni hananfoonni pirojekteeti. Tini pirojekte 3 diri giddo gumulantaa yineeti hattee yannara gaata darri yannara kayinsoyihu. Ikkollana xa tenne yannara la'neemmo wote loosu wo'muno wo'ma uurreenna hattono maashine nookkiwa mullicho bayichooti la'nayi hee'noommo. Gudumaalu paarke wonatino kayisootto lemina lee giddose amadde 9 fooliishsho loosantaata ikkase Sidaamu dagara turizimete goshooshaarichi giddo jawiidi dargana amadama yinayi Sidaamano egensiissayi yineeti hendayihuna. Gudumaalu paarke wonanno kayissayi nootto Affini harinni hananfoyi gini Affini hari 3 diri giddo goofaa yinoye 3 diri xa gumulamayi nooha lawae hendoyesihuna uurreeti afamaahu. Ninkeno daa''atate wo'naalloommo xaa geeshsha pirojekte uurriteyo garaati noohuna qaru kaimi maati yine adha dandiinanni. Konistirakshinete uduunnichi ledo amadisiisante gamba yinayi woyte taqoaraace kayissawo. Hakkaanni mitiimmubba nooti leeltaati insa ragaanni kayissawo mitiimmubbaati. Kayi mitte amaalaanote ledo amadisiisse na ninketi konistirakshinete ledo mitiimmate gede ikkite ka'aati woyte Uduunnichu yaannote mannu wolqa ea fulcho ikkate akati hakko nooti. Mitte mitiimmate neeti adha dandiinannihu. Layinki deerri kayinni bajetete ledo xaadaa mitiimmano no ninkera gitino tenne amaalaanote ledo keennanni woyte kalaqantaa mitiimmano kayisa giddeeta bajete ikkadote ikkado bajete irkisama hoogasi sa'e sa'e leeltaa babbaxxiteyo yannara eae fulaa bajetete naggite daggaa dirritaa diruneeta giddo sayinsummo dirra ledo amadaminohunnino noorichi umisi hekko afi'reyo yeeti adheemmohu. Tayixe nooti kontiraakterchu ragaano nooti kakkaooshshu danchaho, gashshootu ragaano kakkaooshshu danchaho ikkiteyo gafi geeshsha hara dandiinanni no. 2014 turizimete kalqete turizimete barra gobboomu deerrinni ninke qoqqowira ayirrinsanni gedeeti ki'neno boowe adhitineeti dagginoyihuna tini lowo injooti yine adha dandiinanni macciishshameere hakka qolte hanaffe kayisseenna kayinni kawa la'nanni woyte mite mite turizimete injo ikkitawo qooxeessubba xaano latteyokkiti no kunni albaa latteyo yine kiirrayiri lawishshaho turizimete qachane Sidaami zoonera zoonete hee'noyi geeshsha 4 woraddara lawaa'ena wonsho hanafao laweyori uurrino kuri baalu baeno akataati nohuna ma hendeeti adhinihu yitawota balanxe latisa dibalaxxawo turizimete qachuwa yitawota kayisateeti. Lowo hagiirri no mayira daganke bifa daganke su'ma sadase seekkate qeechu noosi tee calla dikke lawishshaho ispoorte adhinummoro gobboomu deerri umi yannara hananfayiti gobboomu deerri Itophiyaho wedellu olompike koyeti Hawaasa qixxaabba assinoonni tini ninkera injote tenne biirora lowo injo Sidaama hira dandiineemmoti injo noonke turizimete hira dandiineemmo turizimete barra ayirrinsanni hee'noommo ispoortete heewo koyeno hatti ispoortete heewo yaa gobbate xaphoomu ministeerchi gatikki illacha gobbate pirezideente gattukki illacha wone iibbiyo garii fanne iibbiyo garii geegiissirattote hatte yanna Sidaamu mayimmanna danchummasi hiratto dargaati hakko daafira ninkera injote wolere agurre konne wonano heewisammoyti sharrammoyti teeraati. Turizime wonanaa gede gugilete giddora eessine gundeemmo taate. Inventera rinsoommo kiirroommo mamano isi dhaggeewu wogayewu kalaqamuyu daa''attote darguwa yaannorichi. Kuri xinqame goofiyo koordineetete bixxilleeti haa'na hee'noyihu xa GPS-te. Gedensaanni ogeeyyete ledo tenne dandoo afidhino ogeeyye ledo halamme mama noosu Sidaamuyiti isi dhaggete darguwa yaannoricho konnericho haa'ne abba hasiissaanke taate. Mayira xa yannoomicha assa hasiissawo coyibba baala wona afuunni renanni hee'noommo turizimeno angara daa hasiissawo. Anga mobayile afi'nayite ikka hasiissawo Sidaamu turizime. Tini mitte konni diri giddo konne looso loonse turizimete barra ayirrinsanni woyte mittu loosi tenne ledono amadisiisamehu fulaa yitaati ammanooshshu noonke. Hakkuyi gobbaanni kayinni tuqu xaaxooshshi togo dokimentere Sidaamu afiinni Amaaru afiinni babbaxxeyo garii leellisha hasiissawo looja babbaxxeyo garii minantayi nooti no kore ledo irkisamme halamme loosa hasiissawo kuri ledo xaadinse la'nummoro lowo mitiimma kalaqaankene dendeemmo biirote deerri calla ikkikki gashshootu qeecha adhawo woganna turizimete ministeere umiseno qeecha adhitawo latishshu uurrinshuwa ledono Sidaamite ledono halamme loonseemmo. Uminsa dureeyye lawishshaho tini owaante uyitaa uurrinshuwa hoteellate ledo rizoortuwate ledo kuri annuwanna maabarra uurrinse loonsummoro turizimete barra iibbiyo garii Sidaama looso kasayisaa garinni ayirrisa dandiineemmo.